Croeso mawr a diolch am gymryd yr amser i wrando ar y cyflwyniad hwn ar ddyfodol Stryd Fawr Crughywel. Rydym yn gwerthfawrogi eich amser a byddem wrth ein bodd yn clywed adborth ar yr hyn rydym yn ei rannu. Nod y cyflwyniad yw i gyflwyno'r prosiect, y pwrpas a phwy sydd yn cymryd rhan, cyflwyno rhai o'r ystyriaethau allweddol, sut mae'r Stryd Fawr wedi ei drefnu ac yn gweithio ar hyn o bryd, edrych ar y cyfleon sydd a'r gallu i wella y Stryd Fawr, rhannu rhai o'r opsiynau cynigol, ac i egluro modd i rhoi adborth fel y gallwn wrando a deall eich barn. Mae'r prosiect yn edrych ar dir y cyhoedd o gwmpas y Stryd Fawr y Nghrughywel. O'r A40, Stryd Beaufort i Stryd y Bont a Ffordd y Castell. Ein ffocws yw y rhan ogleddol. Man cychwyn y prosiect yw y mesuriadau dros dro a gyflwynwyd mwyn sicrhau pellter cymdeithasol dros gyfnod Covid yn 2020. Gallwn nawr ystyried os oes modd cadw dros dymor hir y mesuriadau dros dro yma ac ystyried ar yr un pryd os oes cyfleon i gyflawni gwelliannau pellach. Mae'r prosiect wedi ei gomisiynu gan Cyngor Sir Powys, sydd yn gweithio gydag Amey, sef arweinwyr y prosiect, a'r peirannyddion, a ninnau yn LDA Design yn cyfrannu pensaerniaeth tirlynol a cyfraniadau tir y cyhoedd. Cychwynnodd y prosiect ar ddechrau'r flwyddyn, a hyd yn hyn rydym wedi ymgynghori gyda cynghorwyr lleol. Bydd y prosiect yn parhau at ddiwedd y flwyddyn. Byddem yn datblygu cynigio manwl ar sail yr adborth o'r ymgynghoriad. Bydd y cynlluniau manwl yn cael eu parhau ar gyfer tender pellach tua diwedd 2022. Gyda ffocws ar y rhan ogleddol o'r Stryd Fawr, mae sawl ystyriaeth allweddol ar gyfer hysbysu unrhyw newid, yn cynnwys cyfleusterau a defnyddwyr, treftadaeth a hunaniaeth, gofod i geir a cherddwyr, topograffeg a graddfa a golygfeydd, a cyfleustodau a llifogydd. Mae'r math o gyfleusterau a phwy sydd yn eu defnyddio nhw yn ystyriaeth bwysig. Mae yna amrywiaeth llwyddiannus o adeiladau yn cynnwys adwerthu, hamdden, gwasanaethau a thai. Mae ysbryd annibynnol y busnesau yma yn cyfrannu'n fawr tuag at llwyddiant y Stryd Fawr. Mae preswylwyr lleol, myfyrwyr, twristiaid yn gwneud defnydd o'r Stryd Fawr ar gyfer siopa, gwasanaethau a chyfleusterau lleol a hamdden. Mae nodweddion y stryd yn cynnwys seddi ar gyfer saib a gorffwys, bolardiau ar gyfer diogelwch, arwyddion, goleuadau stryd a planwyr. Mae deunydd y tir cyhoeddus gan breswylwyr lleol, ymwelwyr a bobl yn gweithio yn y dref yn ystyriaeth allweddol. Mae ystyriaeth hunaniaeth y stryd ac elfennau hanesyddol yn bwysig. Mae'r Stryd Fawr yn hanesyddol ei gymeriad a wedi ei leoli o fewn ardal cadwraeth, sydd wedi ei ganfod yng ngwerthusiad ardal cadwraeth Nghrughywel. Mae'r elfennau hanesyddol pwysig yn cynnwys sawl adeilad rhestredig, adeiladau nodweddiadol neuadd y dref a ffynnon cofeb, deunyddiau lleol a golygfeydd sy'n cysylltu'r dref gyda banau'r Brycheiniog. Mae gwagleoedd sydd ar gael i barcio ceir ac i gerddwyr a sut symudedd o gwmpas y Stryd Fawr yn ystyriaeth allweddol. Enghraifft, cysylltiadau o'r brif maes parcio, croesi'r A40 prysur a lleoliad y groesfan sebra, sut mae'r strydoedd mynediad yn unig
yn cysylltu ac yn cael ei defnyddio. Y cyrbiau uchel a'r ceir wedi parcio yn atal cerddwyr, rhag croesi yn hawdd o un ochr o'r stryd i'r llall. A'r nifer o mannau parcio ar y stryd fawr, a'r amser mae bobl yn dueddu i barcio yno, a llwytho ar gyfer busnesau. Ar sail yr ystyriaethau allweddol yma, rydym wedi edrych ar y cyfleoedd i wella'r stryd fawr, sef gwella blaenoriaeth i gerddwyr, gwella profiad i gerddwyr, rhoi ystyriaeth i broblemau dreinio, a gwella hunaniaeth. Mae yna gyfle i wella blaenoriaeth i gerddwyr gan ystyried lled palmentydd, arwyneb a chroesfannau i greu rhagor o wagle i bobl. Mae'r lluniau ar y sleid yma yn dangos enghreifftiau o wella blaenoriaeth i gerddwyr. Enghraifft, adenu lle a lleihau lled y palmentydd mwyn nid lle i bobl. Parhad amlwg i arwyneb y cerddwyr i greu gwell llwybrau yn enwedig dros cyffordd. Amnewid yr asfalt yn y mannau parcio i flociau pafin a fyddai'n gwella golwg y stryd. Mae cyfle i wella'r profiad i gerddwyr gan gyflwyno ardaloedd ar gyfer cwrdd, eistedd a gorffwys. Mae'r lluniau yn dangos enghreifftiau o sut mae'r newidiadau yma wedi eu cyflwyno mewn llefydd eraill. Enghraifft, seddi wedi eu cydlynu gyda planwyr i ddarparu elfennau amal bwrpas a fyddai'n lleihau y lle y fyddant yn eu hangen. Aildrefnu'r mannau parcio i greu llefydd i eistedd. Aildrefnu'r ffordd ar mannau parcio mwyn creu ardaloedd ar gyfer digwyddiadau bychain. Rydym wedi ystyried materion dreinio a lleihau'r potensial i lifogydd ar y palmentydd sy'n dueddol o lifogi oherwydd yr is-adeilad presennol. Mae cyfle i ddefnyddio atebion dreinio trefol cynaliadwy, enghraifft ardaloedd plannu sy'n derbyn dreinio o'r cerbiau, lleihau'r problemau dŵr ffô. Mae sicrhau cydlyniad cyfleoedd i blannu gyda chyfleustodau danddaearol yn bwysig gan fod y mwyafrif ohonynt yn rhedeg yn gyfagos ac yn croesi o dan y ffordd. Mae'r lluniau yn dangos enghreifftiau o'r newidiadau sydd wedi eu cyflwyno mewn llefydd eraill, enghraifft ardaloedd wedi eu plannu sydd gyda mewnfa i dderbyn dŵr a fyddai'n tryddiferu i'r ddaear neu palmentydd hydraudd sy'n galluogi i'r dŵr dryddiferu drwy'r palmantydd. Mae cyflwyno planwyr arwyddion a deunyddiau lleol gyda'i gilydd yn gallu cyfrannu at wella ansawdd y stryd fawr ac i wneud yn le mwy atyniadol, glân a diogel i weithio ac ymweld. Mae'r lluniau yn dangos enghreifftiau o newidiadau mewn llefydd eraill, enghraifft, cyflwyno plannu sy'n benodol o'r ardal mwyn gwella bioamrywiaeth a pha mor ddeniadol yw'r stryd. Arwyddion a manylion sy'n ymateb i hunaniaeth Nghrughywel i wneud yn lle haws i gerdded o gwmpas. A deunydd palmant lleol ac o ansawdd da i atgyfnerthu ymdeimlad y lle. Mae'r sleidiau canlynol yn cyflwyno sut y bu'r stryd fawr newid yn ystod Covid ac yr opsiynau arfaethiedig yr hoffem adborth arnyn nhw. Addaswyd y stryd fawr yn ystod Covid. Cyn Covid, roedd 22 man parcio yn cynnwys 2 man parcio bathodyn glas. Yn ystod y cyfnod Covid,
Cyflwynwyd planwyr i alluogi pellter cymdeithasol a mwy o lefydd i gerddwyr ymgynnull. Lledaenwyd y lle ar gyfer cerddwyr a gostyngwyd y nifer o mannau parcio i 15 yn cynnwys 2 le ar gyfer bathodyn glas. Mae'r sleidiau yma yn dangos 2 opsiwn posib ar gyfer y stryd fawr. Mae'r 2 opsiwn yn cadw mynediad 2 ffordd i gerbydau. Byddai'r cerbydau yn symud y 2 ffordd gyda'r ffordd wedi'i chwtogi i 4.8 metr o led a'r palmentydd wedi ei lledu yn gyfatebol er mwyn cael seddi, plannu a safiadau beic. Byddai'n adennill gwagle'r cyffordd ger y cofeb, gan leihau lled stryd Beaufort wrth y gofeb a lledaenu y palmant i greu lle'r gofeb. Ail-lunio'r groesfan sebra i fedru gweld yn well ac i leihau amser croesi. Rhagor o wagle y tu allan i neuadd y dref, ar gyfer opsiwn 1A, i alluogi mwy o le i bobl ymgynnull. Croesfan bwrdd drefychedig i gerddwyr groesi'r stryd a chysylltu'r ysgol, eglwys a'r llyfrgell. Plannu a dreinio trefol cynaliadwy, gan manteisio ar y newid i'r lefel oherwydd y groesfan bwrdd drefychedig a fyddai'n helpu i leddfu llifogydd. Lleihau ehangiad asfalt gan ddefnyddio blociau pafin ar gyfer y mannau parcio a'r croesfannau a fyddai'n cael effaith o leihau y pwyslais presennol ar gerbydau. Parhad o'r palmant ar draws y cyffyrdd i wella'r cysylltiadau ar draws ardal Stryd Fawr ac i estyn y flaenoriaeth i gerddwyr yn ehangach. Arwyneb y gyffordd yn pwysleisio dechrau'r ardal flaenoriaeth i gerddwyr ac i atal mynediad cerbydau i stryd y tŵr a stryd yr eglwys. Gwella wyneb gwag uwchben siop Jehu gyda chelf neu murlun. Ac yn olaf, gwella'r cyswllt ar maes parcio i gerddwyr. Mae opsiwn 1A yn cadw 9 man parcio, gan gynnwys 2 man bathodyn glas, gyda mwy o le i gerddwyr y tu allan i neuadd y dref. Mae opsiwn 1B yn cadw 40 o fannau parcio, gan gynnwys 2 man bathodyn glas, gyda pharcio ger y palmantydd yn cael ei chadw ar hyd yr ochr ogleddol o stryd Arian at stryd Beaufort. Mae 2 opsiwn pellach yn bosib ar gyfer y stryd fawr, a maent yn lleihau mynediad y cerbydau i fod yn un ffordd. Mae hyn yn galluogi cerbydau i fyned yn y de, gyda cherbydau yn gadael yn y gogledd. Sail opsiynau 2A a 2B yw symudiad unffordd i gerbydau, gyda lled y ffordd wedi ei ostwng i 3.6 metr o led a lledaenu cyfatebol i'r palmentydd. Mae'r newid arfaethiedig ar elfennau yr un fath ag opsiwn 1, oni bai fod opsiwn 2 yn seiliedig ar ostyngiad yn lled y ffordd a symudiad unffordd i gerbydau yn golygu gall mwy o le ei adennill i gerddwyr o gwmpas y gyffordd. Byddai hyn yn creu lle deuniadol ar gyfer y gofeb, un gall bobl ei gyrraedd, a hefyd lle i bobl ymgynnull a mwynhau yr olygfa gyda seddi, plannu a lle hyblyg y gall ei ddefnyddio ar gyfer digwyddiadau. Mae opsiwn 2A yn cadw 7 man parcio gyda 2 bathodyn glas yn cael ei gadw, a bydd mwy o le i gerddwyr ac ar gyfer digwyddiadau gyferbyn i'r gofeb.
Mae opsiwn 2B yn cadw 40 o fannau parcio yn cynnwys 2 bathodyn glas, gyda pharcio ar ongl yn cael ei gyflwyno yn y fan gyferbyn i'r gofeb. Diolch yn fawr am eich amser heddiw. Byddem yn gwerthfawrogi os gallech wario 5 munud i rannu eich barn ac i roi adborth ar yr hyn yr ydym wedi ei rannu. Gallwch wneud hyn drwy y holiadur ar-lein a fydd yn fyw am 6 wythnos o'r ail o'r 20 o Orffennaf. Yn ystod y cyfnod hwn, bydd ymgynghoriadau wyneb yn wyneb yn cael eu cynnal yn y stryd. Ar ôl i'r cyfnod ymgynghori ddod i ben, bydd yr adborth yn cael ei gasglu a'i ystyried fel rhan o'r broses cynllunio manwl.